Ya, jadi lalakian ai bila tilam tu dirabahi kada nyaman, saurang marasakan kada nyaman, apalagi bini, apalagi anak, diucapakan ai lawan bini tuh, umanya, aku balum dapat duit, mudahan dapat duit sagan manukarakan tilam sakira nyaman kita guringan. Diucapakan mintu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم ولأهل بيته الكرام أجمعين. ثم إلى أرواح جميع الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح جميع والدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا ولإخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك المنان. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، سيد الإنس والجان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه إلى آخر الزمان، وبعد. Alhamdulillah, segala puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana atas segala limpahan karunia dan rahmatnya kepada kita semua, sehingga di malam hari ini kita berada, yang pertama, di tempat yang mulia, kemudian di bulan yang Allah Ta'ala muliakan pula, serta keadaan yang Allah Ta'ala cintai, dan keadaan yang dinyatakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Allah mencintai, kemudian kita dapat nilai ibadah mati syahid, dan selanjutnya kita mendapatkan orang-orang yang dianggap berinfak di jalan Allah. Kada pakai duit lagi, kada alang-alang lagi, berinfaknya lawan emas. Amun duit kan kawa aja bahambur. Nah, bila emas tu kayapa dibaginya? Bacurai. Barapa saurang? Nah, kabanyakan, ya kalo. Nah, asa kada tadangar pang urang babagi emas. Nang ada ni babagi duit haja. Tu gin, bila kakanakan 20.000, bila urang tuha 50, tatuha sadikit 100. Kemudian, salawat serta salam semoga selalu tercurah kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta para sahabatnya dan pengikutnya ila yaumil qiyamah. Yang ulun hormati para asatidz dan para asatizah, ketua masyarakat, tetuha masyarakat, tokoh-tokoh yang ada berada di tempat ini. Nah, ulun ucapkan ribuan terima kasih yang sebesar-besarnya atas penghargaan diri pribadi ulun mau mengundang ulun ke tempat ini. Mudah-mudahan keberadaan kita selalu diberikan rahmat dan ridha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian, rahimani wa rahimakumullah. Perlu kita ketahui bersama bahwa orang-orang beriman, orang-orang Islam itu ada mempunyai kewajiban ilmu yang ia pelajari. Yang pertama adalah tentang ilmu mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ilmu yang kedua yaitu adalah ilmu furu', yaitu adalah ilmu fikih. Fikihnya, kewajibannya yaitu bahwa kita belajar bab istinja. Itu hari-hari wajib belajar. Apabila sudah bisa, maka inya tatap belajar. Amun kada bisa, wajib belajar. Tu babul istinja. Urusan yaitu babasuh, bahira dan bakamih. Ini hukumnya wajib. Inya harus wajib mengenal nama-nama air. Ini air suci mensucikan. Ini air musta'mal. Ini air mutlak. Ini banyu teh. Nah, kenal inya. Kemudian yang kedua, bahagian tata cara mandi, baik mandi nang sunat ataupun adalah mandi wajib. Perempuan dan laki-laki belajar inya ilmunya. Inya ada kadang-kadang, mohon maaf, mandi wajib itu kada sampai habis liput anu banyunya mengenai batang tubuhnya, kalakasan besampo. Lakas inya besampo. Imbah besampo, kubuinya ai pulang lawan banyu nang hanyar. Itu banyu sampo buntung ai. Itu banyu sabun ngarannya. Jadi tuntung-tuntung dahulu pakai air nang mutlak, ayu ja lagi besampo, ayu ja lagi besabun. Amun balum liput lagi banyu awaknya lawan air nang suci, kalakasan besampo, kalakasan besabun. Nah, itu ngarannya inya mandi wajibnya lawan banyu sabun saparo. Ini. Di mana tuh? Salah ai cari di mana kah? Pokoknya ada nang talanggar nang macam itu. Kemudian, ini supaya kita mengetahui nang kewajiban kita hari-hari nih. Pertama, istinja. Nang kedua, urusan mandi. Nang ketiga, masalah berudu. Nang keempat, masalah sumbahyang. Nih. Ini balum bedagang lagi, ini balum lagi. Balum bedagang lagi. Hanyar pengangguran ja nih. Hanyar halus ja umur. Umur anum masih. Nah, kaina bila inya sumbahyang, dapat kewajiban. Lalu inya ini handak sampai bulan Ramadan. Nah, wajibnya belajar babus saum, bab puasa. Imbah itu kawin, kawin inya nih. Kawin, maka inya belajar pulang babul munakahat, bab pernikahan, barapa haknya lawan bininya, nang bini barapa hak lawan lakinya, imbah itu dua laki bini barapa haknya lawan anaknya. Belajar pulang nintu. Nah, ada ngini kada sing lajaran, ganal awak kawin. Kaya itu kalo. Di mana tuh? Di mana ai? Ganal awak kawin, pakakas ganal kawin. Pas sudah kawin lalu daurai laki bini, broken home. Kenapa? Karena inya kada menguasai ilmunya nang kaya itu tadi. Wajib tuh. Bila kita nikah, bila kita bakaluarga, kada mempelajari kisah bab nikah itu, maka hukumnya salama inya nikah, saitu inya baisi dosa. Nah, sambarangan bapandir, timbul muntung kada tarasa. Bini tu sebenarnya ditalaknya, tapi ujarnya kada. Bagayaan banar ai. Emosi ja semalam jar. Ni urang menyuruh bini bejauh, bejauh ikam tu, ujar. Ujar nang laki, contoh ni contoh. Nah, misalnya ujar nang laki menyuruh bini bejauh, bejauh ai nang bini. Nah, bejauh itu lihati hati nurani kita nitu nah. Nah, hati nurani kita ti menyuruh kalimat-kalimat menyuruh bejauh itu tergantung hati lalakiannya. Apabila inya maniatakan manalak bininya, maka jatuh talak satu. Itu kalimat meskipun manyuruh bejauh lah, bulik kam sana ka rumah ikam situ, ujar laki misalnya, basuara nang macam itu. Nah, kita lihat keadaan urang nang baucap ini kaya apa. Apakah inya ada tergelitik hati untuk manalak bininya atau ada bapikir handak ampihan? Nah, bila ada nang macam itu, jatuhlah talak satu lawan inya. Imbahnya terjadi talak satu, sakalinya kaingatan, kaingatan imbah menyuruh bejauh tadi, kaingatan. Lalu ai kisah maambili ka bini, maambili, maambili wara, kan? Kadada pang baucap, kita, ikam umanya ai kurujuk, rujuk bahasa Arab lain rujuk. Sakit bila dirujuk. Kita babulikan, jar nang laki, diucapakan nang macam itu. Ada yang ini tahu ambili ja, tahu ambili bawa bulik ka rumah. Nah, ini perjinahan ini. Ya, jadi harus diucapakan, kita babulikan. Yuk kita babulikan. Diucapakan macam itu. Nah, ini. Ayo. Jadi jar lalakiannya, ulun manalak samalam tu, Ustaz ai, lantaran emosi banar ai. Nah, ayo. Ini Ustaz lah contoh aja pang. Adalah kira-kira urang dua laki bini basayang-sayangan, ikam aku talak satu. Adalah kaya itu? Hah, adalah kah? Ada kah, Je? Adalah? Kadada kalo. Jadi bilanya mantalak itu alasan emosi itu memang kaya itu sudah. Amun urang bakasih sayangan tu kadada, kadada, kadada rumusnya urang mantalak tu kadada. Pasti rumusnya urang sudah basasarikan, timbul kalimat nang emosi tadi. Nah, itu anunya. Lawan ini nah, supaya jangan dipiralakan. Mohon maaf, mohon maaf, ini musim Facebookan, Instagram, dan live streaming. Jangan sampai mamajang gambar dua laki bini, nang mana bini baragap lawan nang laki, nang laki maragap lawan nang bini. Itu jangan sampai dipajang. Padahal bininya bujur, apalagi bini kawan. Bini bujur haja jangan. Kanapa? Tuhan kurangi kena kabahagiaan akhirat di rumah tangga nitu. Itu efeknya. Nah. Amun, ni amun status urang itu sebagai, mohon maaf Ustaz lah, jangan tersinggung lah, boleh kalo. Nah. Ni misalnya nang mamajang foto ni nah, jadi imam di masjid, jadi imam. Kada boleh lagi diulah, tiwas baragapan lawan bini tangah umum, tiwas mamajang fotonya mesra banar. Di mana? Di Facebook. Mesra inya lawan bininya jua. Oma. Han. Jadi, ni hukuman. Hukuman urang mesra dua laki bini ditampaiakan di tangah urang banyak, hukumnya tiga. Nang partama, kada bulih diulah saksi nikah. Nang kadua, kada bulih jadi imam. Nang katiga, nah, ini nang ngalih sadikit, ampihi jadi guru. Nah. Ini tajam sadikit ini. Nah, kanapa yo? Nang pertama, ini nang pertama, kisahnya, efek samping nang pertama, urang nang haratan kacau hidup dua laki bini, malihat kita mesra itu sakit hati inya. Handak ai inya nang kaya itu, tapi kada kawa. Nang ada ngalih digaduh. Itu satu. Nah, nang kadua, ni nang kadua, yaitu berkaitan lawan hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jangan sakali-kali mangisahakan hubungan kita dua laki bini sampai ka tanah. Nah, sampai ka tanah. Maraha, anu, padahakan urang ja, jangan saurang. Nah, jamu nah, jamu napa? Apa ngaran jamunya ya? Ngarannya nih, misalnya jamu bebinian, jamu bebinian, barang ai. Itu. Jangan bepadah saurang, urang aja padahakan. Aku marasa ini liwar, ujar abahnya memuji, bujang pulang sako, ujar. Itu misal, jangan dikisah aja nang itu. Meskipun terbukti, jar nang bini kada urang lain lagi, ni saku surang membuktiakan. Nah, apa ikam, abahnya aja memuji macam itu, jar. Nah, ini tuh jangan dikisah nang kaya itu jua barani ya. Nah, jadi kembali, apabila kita ini bedagang, maka kita pulang dapat hukum, diwajibakan mengenal babul buyu', yaitu bab perdagangan. Bab bedagang pulang tuh. Nah, imbah itu sampai masanya lalu kita ini babu zakat. Nih, bezakat. Ada nang zakat harta, ada nang zakat fitrah. Ya. Nah, zakat harta belajar kita. Zakat pahumaan 10%, zakat nang lain-lainnya yaitu 2,5 bila perdagangan. Kalau binatang ternak, nah, ada jumlahnya tersendiri nang sudah ditentukan. Nah, ini ada zakat, belajar kita ini tuh. Nah, belajar. Kemudian kita memberikan zakat ke mana golongannya? Ke golongan nang delapan. Bila kada sanggup nang kedelapan ngalih dicari, kita berhilah kepada imam nang membolehkan. Nah, fakir dan miskin kada cukup, ada syaratnya, harus sembahyang, harus puasa. Bila kada sembahyang, kada puasa, jangan dijulung. Kenapa? Karena itu ahlu sufaha. Tahu sufaha? Lain awak halus umur tuha, lain. Ini sufaha itu orang-orang kada pintar. Jadi ahlu sufaha, meskipun inya miskin, meskipun inya fakir, tapi sumbahyang kada mau, puasa kada mau, maka zakat pian, pian julung ka wadah inya, kada manggugurakan pahala, anu, nilai zakat kita. Zakat nang wajib. Tapi bilanya kita hanya mambari wara, basadakah haja, dijulung ka wadah inya, boleh itu dijulung, tapi dipandiri dahulu, dipandiri dahulu. Ni nah, bila handak rancak dapat kubari duit, ada syaratnya. Napa? Harus sumbahyang lawan puasa. Bila mau rancak kubari, bilanya kada mau, kada sakali ni ja aku mambari. Hanyar kita banilai. Tapi bilanya kita timbai wara, julung wara, julung wara, apalagi ditagihnya, "Je, napa sakaping pang?" Batagih duit ka wadah kita deh. Nukar ubat sakaping dijulung nintu, bah. Mah. Lain halnya amun kada dijulung, dikamihinya toko kena. Nah, tu mau kada mau, itu paksa, kawan. Tapi tatap ai, tapi kita menjulungnya kada badosa itu nah. Kita menjulungnya kada badosa. Lain halnya inya batagih haja, batagih minta tukarakan ubat atau sabu, mintanya duit lawan kita, dibajaknya kita nih. Tapi bilanya kada kita bari, kada apa-apa ai, kada ada efek samping ai, kada apa-apa aja, kada apa-apa ai ini tuh. Tapi pacangan mamudaratakan kita julung, cuma kita menjulungnya pertama kada bapahala, nang kadua inya menggunakan tu kita terpaksa, inya gunakannya nang salah, maka kita kada badosa. Amunnya nang datang-datang inya, "Eh, anu kah, ubat kah?" Julungi, badosa kita dintu. Nah, kamudian kaina kita pulang, misalnya ni, misalnya badagang bahasil, baduit banyak, kamampuan ada, lalu kisah bapikir handak tulak haji, batambah pulang hukum ilmu fikihnya, yaitu adalah kita balajar ilmu fikihnya babul haji. Bila kada balajar, badosa pulang. Nah, badosa pulang. Kamudian kita pulang misalnya jadi bos, ada kena bab, babu wulatil umur, yaitu memegang sesuatu pimpinan perkara. Lalu kaya apa? Dalam hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maupah anak buah itu jangan sampai tartunda sahari dua hari, itu ngarannya sawat karing paluhnya, iyalah. Ini bilanya kita ini kada menjulung, harus ada perjanjian. Kainalah di 3 hari ambil. Saat ini kadada duitnya aku menjulung. Amun kadada pandirnya, badosa kita. Saapa duit tadi tagana di rumah kita, saitulah kita baisi dosa lawan anak buah itu. Ini belajar jua ilmu fikihnya. Nah, macam itu. Nah, jadi walhasil lawan kita ini banyak kalau kita mau telusuri kesalahan dan dosa kita masing-masing. Oleh sebab itulah, Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, ulama menganjurkan apabila kita duduk di majelis ilmu, di majelis salawat, pajamakan mata satumat, tundukakan kapala satumat. Nah, apa kisahnya? Kita mangaku lawan Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, sabarataan hadir majelis ini, nang urang nang ada di tempat ini, nang paling banyak salah, nang paling banyak dosa, nang paling membuat kesalahan adalah diri ulun. Kadada nang lain, kadada nang bukannya. Ulun pang dah pambanyaknya salah." Nah, itu. Supaya napa? Supaya kaina bila kita berhadir di tempat itu, Allah Ta'ala, apa ngarannya, curahkan rahmatnya kepada kita. Kenapa? Karena air itu akan turun kepada tanah nang paling randah. Yalah, ini banyunya asal tinggi. Nah, air hujan dari atas gunung turun ke bawah, kalau kada mau pang naik ke atas, naik ke atas tu pakai masin. Ya kalo. Munnya banyu tuh dari bawah naik ke atas tuh pakai mesin. Bila kada pakai mesin kada mau. Bila handak nang tuturunannya, siapa nang paling randah hatinya, siapa nang paling tawadu, itulah nang akan mendapatkan akan nilai daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nah, kajian kita pada malam hari ini yaitu adalah tentang kita mengenal nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di halaman 11, wa annahu ta'ala hayyun, dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa dzu hayatin, yang mempunyai kehidupan. Allah nang ampunnya kehidupan. Mana buktinya Allah hidup? Bila kita ni malihat manusia ni hidup kancungungan. Nah, yalah. Nah, hidup kancungungan. Nah, lalu ai hati kita ini kaingatan Allah Ta'alanya nang mahidupakan. Pokoknya bila melihat sesuatu nang hidup, hatinya terhubung kepada Allah nang telah menghidupakan. Hukumnya napa ngitu? Hukumnya belajar ngitu, hukumnya wajib. Bila kawa maamalakan, maka akan dapat tiga macam. Nang partama, Allah mancintai, nang kadua, dinilai mati syahid, yang ketiga, dianggap bersedekah dengan emas dan perak. Hanya bemodal, ulun malihat pian hidup, lalu ujar hati ulun, sidin ni hidup, Allah yang bernama Hayyun, yang maha hidup. Hanya bemodal hati nang macam itu, tiga kita dapat nilai ibadah. Cucuk lawan liur. Ya kalo? Nah, bah, turun ka medan perang kada, basadakah amas perak kada, Allah Ta'ala pulang cintai. Hanya bamodal kita itu maingatakan, bilanya sasuatu nang hidup dalam dunia, baarti Allah Ta'ala nang telah mahidupakan. Imbah itu, listrik banyala, lampunya banyala, hatinya kaya itu, lalu ai pajah bakajut, barani ai inya. Kanapa? Inya kenal lawan Allah. Lain urang nang kada kenal lawan Allah, nah, pajah bungulnya. Misal, misal. Kan? Tu akibat napa tadi? Akibat supaha tadi. Akibat kada pintar. Nah, kada pintar di bidang yaitu ilmu katuhanan. Nah, orang nang hidup bila disuruh mau, yalah, orang tu hidup kiau manyahuti, ya kalo? Orang tu hidup kiau ha ngarannya, mau manyahuti, suruh ja, mau inya hidup pang. Amun urang tu mati, barabah dah mati kalo. Oh, si anu, manyahut lah inya. Manyahut kah kada kah? Kada. Kada mau. Artinya, Allah ni manyuruh kita manuntut ilmu, lalu kita mau, hidup ngarannya kita tu. Allah menyuruh kita sumbahyang, lalu mau, hidup kita tu ngarannya. Allah menyuruh kita puasa, mau, hidup ngarannya. Amun Allah menyuruh kita sumbahyang, lalu kada mau, nah, itu apa bedanya lawan urang mati? Halo? Sama kah kada kah? Sama ai. Amun urang mati, jelas mati. Ada ngini hidup tapi mati. Itu ngarannya mati jadi hantu. Balum dipatak, balum dipatak jadi hantu badahulu. Itu jaka urang Islam ni bapikir ilmunya macam itu, ya kalo. Nah, artinya bilanya aku ni kada manurut lawan Allah, berarti mati aku ni. Mati awak kah? Kada. Mati hati ngarannya. Mati hati. Nah, ini Bila Allah menyuruh lalu kita mau, itu ngarannya adalah urang nang hidup. Nah, kemudian yang kedua, alimun, biar hidup tapi bungul, ngalih jua. Yalah, biar hidup tapi kada tahu, ngalih, ngalih. Nah, Allah Ta'ala sudah sempurna, yaitu namanya Hayyun, hidup, Alimun, ini maha mengetahui. Nah, untuk apa kita belajar nama Allah Alimun, artinya yang maha mengetahui, tak lain dan tak bukan supaya kita ini takwa lawan Allah. Nah, takwa lawan Allah. Urang engken, ni urang engken di hati kalo, di hati kalo asal. Urang pamalar tu di hati kalo asal. Nah, ujar Nabi, syuhhun muta', pamalar nang diumpati. Bila pamalar jangan diumpati, ampihnya. Pamalar ai asal, cuma kada dituruti. Jangan dituruti. Nah, jangan dituruti. Ini misalnya, misalnya ja pang lah. Nah, boleh ai kalo contohnya kalo. Contoh lalakian boleh ai kalo. Nah, kan dalam ilmu fikih, dalam ilmu fikih, ujar Nabi, ni ujar Nabi, lalakian itu, ni lalakian nang partama manukarakan makanan nang nyaman minimal saminggu sakali. Ni manukarakan makanan nang nyaman. Nah, saminggu sakali. Kamudian maulahakan nih kaguringan nang nyaman sapanjang masa. Ni maulahakan tampat kaguringan. Nah, ni misalnya pang, anu, tilam Porosela kah, spring bed, Ustaz? Spring bed. Nah, sakalinya anu nih, besinya kaluar. Tilam spring bed ini nah, besinya takaluar. Mana bau hancing pulang. Ini mun kada anak saurang nang bakamih. Nah, itu. Iih. Imbah itu saurang karasaan jua karucuk-carucuk besinya nitu nah barabah. Bini sudahnya. Jadi lalakian ai bila tilam tu dirabahi kada nyaman, saurang marasakan kada nyaman, apalagi bini, apalagi anak, diucapakan ai lawan bini tuh, umanya, aku balum dapat duit, mudahan dapat duit sagan manukarakan tilam sakira nyaman kita guringan. Diucapakan mintu. Diucapakan lalakian. Hoi. Kada sako. Nah, diucapakan mintu. Tu dua. Nah, nang katiga, urusan rumah tangga, lapah basasapu, lapah bamasak, lapah manggaduh anak, sawat tasuara bini tadi. Tah, aku uyuh nah, mana bamasak, mana basapu, mana batapas, mana dikasak, ujar. Nih, tatawa biniannya. Paham tuh. Misalnya, nih, kaitu, anu, tasuara nang kaitu, bilanya lapah, badusa kita lalakian nih. Sakalinya pulang bininya nih, bininya tilam besinya kaluar baranai muntung, dapur habis, iwak habis, imbah itu baras sudahnya, baranai haja kada mangaluh napa-napa. Imbah itu manggaduh anak lapah, maharagu anak lapah. Nah, itu nang cucuk basalaman tu mancium tangan nang laki kah nang bini kah? Ha? Oi. Nang cucuk basalaman tu nang mancium tangan laki kah bini kah? Mau bini jer. Kan lalakiannya kada tunai tadi, manukarakan tilam kada. Imbah itu bini kalapahan, imbah itu urusan makanan kada nyaman, nintu. Ini bila urang duitnya kadada. Ini bila kadada duitnya, nang laki tadi maucapakan minta maaf lawan bininya, basalaman, mencium tangan nang laki. Ih, kada katulahan dah, kada mintu. Ni, itu bila kadada. Amun duitnya ada haja, nukar, nukar makanan nyaman kawa, manukarakan tilam kawa, imbah itu tu manggajih pambantu kawa, sarabanya kawa, panghasilannya banyak, tapi sakalinya ujar nang laki, diimit-imit ai duit. Mintu. Nah, itu ngarannya syuhhun muta', pamalar nang dituruti. Itu disumpahi Nabi, lalakian nang kaya itu pacangan calaka hidupnya. Ayu kam. Nah, himung babinian dilawakan babini. Itu ngarannya syuhhun muta', salasun muhlikat, tiga nang mambinasakan, syuhhun muta', yaitu pamalar nang dituruti. Nah, amun duit saurang ni dipalarakan itu kabanyakan. Ya kalo, nang ngalih nang ini duit urang nang dipalarakan. Misalnya nih, misalnya pian, Ustaz ai, mambari ka subalah tu nah sajuta, ulun tahu. Ujar ulun, berapa ikam bari nitu? Sajuta kabanyakan. Berapa? 200 saja. Padahal duit ulun lain. Sakalinya handak, nah, sakalinya napa? Handak jua. Cuma supan bapadah. Lalu dipangkas saya mun kawan. Itu handak memadahkan, kada usah dibari gin, kada apa-apa jua. Misalnya katahuan urang buyang ciri, tapi supaya halus caranya, urang mambari sajuta, didikitakannya, kabanyakan sajuta tu, 200 gin jadi, inya kada mata duitan jua, jar. Dasar jua. Jadi, alimun, Allah Ta'ala bersifat hidup dan bersifat alim. Apa hikmahnya lawan kita? Supaya kita ini nang pertama, di dalam beramal itu adalah ikhlas. Di mana ikhlasnya? Yaitu jangan membanggakan diri tatkala sudah mengerjakan kebaikan. Nah, bila sudah mengerjakan kebaikan, jangan membanggakan lawan diri. Nah, ini bila sudah mengerjakan, apalagi maka balum. Nang sudah mengerjakan ja kada boleh. Kenapa? Ni misal, waktu bulan Ramadan tadi tu nah, bangun sidin rata-rata jam 2 malam bangun, kada baguringan lagi, baca Quran, sumbahyang malam, membaca tasbih, membaca istighfar. Nah, kaya itu kisah gawian tadi di tangah malam. Imbah itu, 10 terakhir handak hari raya, banyak dapat duit sidin. Berapa? 75 juta. Nah, gawiannya tadi. Ini gawian buhan guru-guruan lawan kaum-kaum ini. Nih, kisahnya tadi. Dapat duit, nah. Alhamdulillah, berkat aku sumbahyang malam, membaca Quran, sakalinya urang banyak memberi duit lawan aku nih, 75 juta. Nah, kisahnya. Kisahnya dahulu di bulan Ramadan tadi. Nah, ini berkat luar biasa. Nah, itu ngarannya, apa ngarannya? Syuh, salasun muhlikat, termasuk gawian nang bagus tapi membinasakan. Amalnya habis, pahalanya kadada, lapahnya maka iya. Hanya samata-mata inya dapat duit dunia haja. Itu, itu membinasakan. Nah, kemudian muridun, Allah Ta'ala maha berkehendak. Nah, jadi kehendak Allah Ta'ala ini jangan dipalampangi. Bila kehendak Allah Ta'ala dipalampangi, kita jua nang sakitnya. Allah Ta'ala berkehendak, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah tidak menciptakan jin dan manusia terkecuali adalah semuanya untuk ibadah kepada Allah. Samuaan disuruh oleh Allah Ta'ala untuk beribadah. Sakalinya harau to, gawian kita kada beribadah. Malah-malah doa kita pun kada ibadah jua. Nah, doanya kada ibadah jua. Badoanya ibadah ai, cuma parmintaannya nitu nah maalang-alang. Maalang-alang. Handaklah contohnya doa nang maalang-alang. Contohnya macam ini, Ustaz ai. Sampian sudah bisi mobil belum? Belum. Nah, ini misal, ini contoh sidin belum bisi mobil. Sakalinya doanya, "Ya Allah, barilah ulun rezeki supaya kawa manukar mobil." Malihat urang ja bisi mobil lalu nah, badoa sidin mudahan kawa manukar mobil. Itu ngarannya doa tanggung, doa maalang-alang. Itu. Doa tanggung. Doa nang sampai itu dimapa? Doa nang sampai, "Ya Allah, ya Tuhanku, nang panting di akhirat kami jangan sampai kada bisi kandaraan." Itu. Nang panting kami di padang mahsyar jangan sampai kada baisi tunggangan. Kaitu haja gin doanya. Jangan ditambahi lagi. Maraha di dunia kada bisi, salajur gin itu. Jangan ditambahin itu, jangan. Nah, doanya bila, pokoknya bila kita nih melihat urang bisi mobil, sepeda motor, kita badoa ai, coba jangan tanggung doanya. Mudahan di akhirat baisi jua tunggangan. Itu ja. Nah, berarti kita ini mendahulukan doa akhirat ketimbang daripada doa dunia. Baisi rumah misalnya, Ustaz ai, belum. Ya kalo? Nah, baisi rumah belum, doanya jangan minta rumah. Tanggung nintu. Jangan alang-alang. Langsung haja, "Allah Ta'ala, ulahakan kena rumah kami di surga." Mintu tuh. Jangan lagi disambung, maraha di dunia kada berumah, salajur kena tuh. Jangan disambungi. Langsung haja, langsung. Pokoknya minta mudah-mudahan di dalam surga engkau bikinkan itu rumah. Nah, Bapak Ibu sekalian rahimakumullah. Ini Allah Ta'ala muridun, berkehendak, qadirun, berkuasa. Bila Allah Ta'ala tahu kita ini bakuasa, bakalan kada bakalan di hati kita ini bersifat sombong. Kenapa kita mau timbul bersifat sombong? Karena kada ingat Allah Ta'ala nang Maha Kuasa. Mutakallimun artinya kita menjadi urang nang ahli zikir, sami'un menjaga pamandiran, basirun himung dilihat Allah Ta'ala bila kita berbuat kebaikan, dan sedih dilihat Allah Ta'ala bila kita berada di tempat kemaksiatan. Demikian, mudah-mudahan ada manfaat. Salah khilafnya mohon maaf. Minta halal, minta ridha dunia akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hadratin Nabi, Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin. Allahumma hdina bihudak واجعلنا ممن يسارع برضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد. اللهم صل على